Isa. Tulungan natin. Ya, kung nag-enjoy ka pa, pero lang tanggal. Tanggal? Hindi. Tanggal ang lit-lit pala. Isang dala naman yung akala ko kung gaano kalaki. Uy! Bawa po ano mo, Rodo. Ha? Yalla, isil. Habibi. Ano? Sa kabila. Wala pang nakaahon. Sa kanan na. Ha? Kanan. Kanan. Solid na sa kanan. Huli na dito. Mahila pa sila oh. Ay wah. Kabir. Ang laki. Kabir ha. Kasi yung isa dito na master humatak pa. Isa pa lang na ahon. Yung isa kumikid-kid pa oh. Yun ahon na. Kamsaryan. Ayun oh. Oh. Kasi dito ang nakadali. Muna dito. Tunagas. Oh, kamsaryan. Hello guys. Ayun oh. Nakadali oh. September yun ba? Yasar. Remember ko. Yun oh. Sinakpo ng kay tropa ay. Kakahagis lang ah. Binakuda. Ha? Barakuda? Pas kagat pa. Dagi ka. Dagi lang. Patay siya agad. Hindi siya gumulong. Sinay, ka. Oh, may kabawa mo niya saya. Putos. Di mana sih? Guys oh. Lepas. Ganju. Anaknya lagi. Doon sa kabila. Oh, ini suka sini. Aduh, saya diketawain sudah. Oh, Wah, kabol-bol sila oh. alah lepas lagi. Ayo, tilurnya. Gang. Hei, angkat.
Uy, Huwag maulakas, 2 kali ah, masa. dito ka. Huwag maulakas, sekarang nggak mau. Panay ano lang sa akin, hakmal ah. Ha? Senarnya sini loh. Senarnya sini. Mundur. Oh, patah. Master. Manghuli nila ngayon dito. Sa area namin. Nakahuli ka? Oh, ito isa. Ha? Doon sa dulo. Ito, malalaki ito. 6:30. Nakadali ka, Brad? Yung ngayon nakawan, nakadali ka? Ha? Lapis, malaki din parang lapis. Hanggang doon sa dulo. Meron. Guys, oh, nakadali na naman sa bandang kanan. Ito pang isa. Tulungan natin. Ya, kung nag-enjoy ka pa, pero lang tanggal. Tanggal? Hindi. Tanggal ang lit pala. Isang dala na naman yung akala ko kung gaano kalaki. Malaki oh. Tama lang. Ewan ko may 2 kilo. Bro. Malaki yan, malaki. Madalawa din. Mga dalawa. Si Rice nga nakadalawa eh. Putsik kaya. Si tropa. Hatak na naman. Tanggal pa ata. Ha? Hindi lang yan, lumubog. Sa Barakuda. Tanggal. Ha? Tanggal. Tanggal? Oh, sorry dari. Sa akin yan. Sa akin pala. Dito ka. Tanggal. Nandiyan, Barakuda lang ata. Tanggal, baboy na yun. Ha? Putol o tanggal? Putol. Putol? Putol. Ah, Barakuda yun. Barakuda, laki. Natanggal pa, naputol oh. Malaki.